chicos, ¿cómo están? Yo soy Ana y hoy lo que vamos a estar haciendo es un slime. Así se los voy a mostrar. Vamos a hacer este slime. Como ven, es súper estirable. Se estira un montón. Y bueno, yo lo voy a hacer transparente, pero este lo hice azul porque le puse colorante. Oh, se me acabó el colorante. Pero miren qué lindo color. Bueno, ahora vamos a ver los ingredientes que tenemos que usar. Bueno, lo que necesitamos para hacer el slime, necesitamos un recipiente, yo voy a hacer transparente para que ustedes vean cómo va a ser el slime. Si veo por otro lado es porque estoy afuera y capaz que los vecinos me van a ver. Después lo que necesitamos es algo para revolver. Yo voy a usar esta fibra para que no se me rompa la cuchara. Después lo que necesitamos es boligoma o plasticola, lo que ustedes quieran usar. Y por último, Ariel. A mí me encanta. Bueno, ahora vamos a comenzar. Bueno, vamos a comenzar a poner, no todo, lo voy a poner en un lado. Y les voy a cortar para que no sea muy... Bueno chicos, no puse tanto, puse eso. Y bueno, ahora vamos a revolver hasta que queden muchas burbujas. Y si quedan muchas burbujas es porque ya hay que ponerle el activador o el colorante. Bueno chicos, conseguí pintura. Conseguí naranja. Ahora le vamos a echar un poquito. Un poquito. Alerta. Vamos a mezclar, a mezclar, a mezclar. Bueno, no es mucho colorante. Ahora capaz que le... Gracias. Para que le echo un poquito más. Porque no quedó del mismo color. Bueno chicos, miren cómo quedó. Quedó súper naranja, me encantó. Ahora le vamos a poner un poquito de Ariel. Sale 3, 1. Bueno, 4. Yo le voy echando las gotitas. Porque si le echo así nomás, se va a ir rompiendo. Y se está poniendo duro. No salió como yo esperaba. Miren. Vamos batiendo y batiendo y batiendo y batiendo y batiendo. Bueno, yo le voy poniendo la mano. Como ven, no quedó tan naranja. Bueno, se va a romper un poquito, pero bueno. Lo importante es que hicimos slime. Es que hice slime, no ustedes, yo hice slime. Este tutorial lo copié de... Bueno, no lo copié, lo vi de muchos youtubers como Katie, Sandra Cires, que me encantan sus videos, los vi de ahí. Por eso que hice este video. Y bueno, miren cómo quedó nuestro slime. Quedó súper lindo. Me encantó este slime. Miren. Me encantó porque es naranja. Y el color naranja me gusta. No es que me encanta, pero me gusta. El azul que le había mostrado al principio, ese me encanta porque es más grande y me encanta. Bueno, espero que les haya gustado este video. Comenten, suscríbanse, denle like y compartilo.
Bueno, y lo que les quería decir también es que yo tengo mi amiga tiene un canal que se llama Esther Sandoval, mis trucos de magia. Pongan mis trucos de magia porque... Ay, por Dios, me miró haciendo un video, por Dios. Y bueno, chicos, espero que les haya gustado este video. Nos vemos en el próximo video. ¡Chao!